Aallarteqqilerpugut aasiit. Massakkut suna? Natik kingulliit kingulliit tullii. Suliariniarsarilerpugut gangimiittoq taavalu allaffik. Gangimi una qulaatungaanut gang. Maaniittoq ineeqqat akornanniittoq gangiusassuaq. Taanna aallartilerparput. Aallartiinnarniarta. Hello. Siullermik immaqa iluarsaasigut, ha? Hvad siger du? Iluarsaatassarput. Kingullermik nateq suliarigatsigit kanani inimi. Maanga igiinnarput ajukkatsigit atortugut naammassigatta. Suli attoqqinnagit. Qanoq isissanerparput, aallartissutigisariaqarpoq taanna nateq uaniitissaagami. Sunaana seqqorpallattoq? Ai, nilertunga. Qummuartarterpaluttoq. Sunaana ammarit? Una. Uanikkuluarami. Peerakku. Ataaniittut. Pujoralaannaartakku. Ja. Mali asan ajorpara. Ilami inornalaartarami takanna. Asaasarpasik. Ja. Salleqaat. Kikkiigattami, ja? Ja. Taanna taama pisiniassaagut. Neriuppunga ajornanngitsuararsuussasoq. Una specialiorpasilaarnermut. Taamaanngilaq kipillugu sanasariaqassavarput. Kakkassiartuaat. Ataasiakalaartorsuuvoq kiisami. Tupinnaraluttuaq. Måleratsigu maliuk kipigamigit ikkupput tassa. Yes, aatsaat taama sukkatigisumik taakku suliariunarpunga. Neriunniarta aappaa marluugami. Kingusinnerusukkut aamma ikku. Oh my God. Aappaa iluatsissinnaagatsigit tassa. Issinngikkaluarpoq ila. Sumut killippugut? Halvvejs. Qallunaat taalluanerlugu tigoorpugut. Affaanut killippugut. Tigoor. Aina. Nalunngikkasiivoq. Aappaa sungaarama, aappaa sungaarama, aappaa qasiusattoq. Iluaq qaamasoq. Vi er ikke gullige mere. Tassa taanna immaqa pineq tamangajaasa puiutallattarpara uanga ingammik. Natitoqaq qanoq psykiskimik qanoq pinerpoq sunniuteqartiginersoq. Taava nutaaq ikkukkaangami qanoq pinerpoq. Ja. Lejlighed nutaaq. Inuuneq nutaaq. Inuuneq nutaaq. Nateqaqqikkaanni inuuneq nutaanngussaaq. Ja, ja, aallartilluarsuarnikuuvugut. Piffissap sivikitsuineq atornikuuarput, kaa oqimaaq. Ja. Taava naatsorsuutigaarput aqagu naammassissalluta una piffissaq qassit tiimit atorparput. 5 timer. Aana, affaan killeriikkatak. Immaqa 4 timer faktisk. Pause. Ja. Pause piissagutsigu. Ja. Kingusinaarluta ullumi aallartinnikuuvugut. Taakkulu qanoq taasarput, oqanngippunga matserfiit, matoqarfiit. Taakku ukua. Taakku ajornarnerpaasartut marluugamik. Aali marluusut naammassipallattorujussuuarput. Taannartaa ilikkarsimavarput kakkannerulersimavugut tassani. Taamaattumik sukkanerujussuarmik ingerlavugut. Tassa taanna ilikkariartorneq. Ila. Massakkut silerpit? Unakkut silerparput. Imaattoq taava peeratsigu. Quanaveeruta. Listiisassuaq. Trappeliste. Taava ammuulaariarama una ikkukkutsigu aaqqissuugami. Sliipigassaalaarumaarpoq. Liimmilerparput. Trælim atorlugu. Angivalluartinngilara ilaa. Nå, tamaaniitsoq. Peerumappa. Tamaajunngitsoq. Ila. Tak for det. Pussugut. Pussugut. Qanoq. Taamungaanniit atsersuusi. Pussugut. Ugguunaaqassagaluarami. Ajorunnanngilaq. Ila, ajunngilaq. Ja. Ja. Ja, ja, kusanartorujussuuvoq. Kiisami naammassiniarsarigaluarpugut. Sivisuukkulumi passipparput ilaa. Ja. Assistentitaaratta. Ajornarsuarput ilaa taakku. Assut ajornarulooruloorput. Sivisuukkulumi passipparput. Ataaseq tunuani taanna. Pillit ikkutsiusappoq. Ikkuteqatarpoq. Ikkuteqatarpoq. Taava una atorparput uunga. Tassa smart. Teknologi motorujussuaq. Suu. Tassa aana. Una aamma ikkunnikuuvoq. Una kusanarsuarpoq. Allanik kusanarnerullu. Akimernit inaani ineqalilerpugut ilaa. Akimasuukkuluunngussuugut. Mali allanngorujussuussaq. Qaffattoorujussualerpoq. Så, una piareerpoq. Unami. Pilatsit. Pilatsit. Oqalussinnaannersunga. Taanna suliareqqaaraluarlugu. Taappa. Yes. Maliusariaqassaaq ilaa. Iho. Ha? Okay. Aap. Nukittoorsuaq. Hulki. Nukittoorsuaq. Aaqqilerpara. Hulki. Kujataarneq. Artarpara. Oh my God. Is it impossible? Ajorpa. Noah aamma. Toorujorujor. Peeqatigu. Ja. Suna, una. Nå, filmiliortunnguinnaqaaq. Aha. Una pilatsigassara assut artornarpoq. Halleluja. Improvisering. Ja. Jangalaarpasippa. Kiisamersuasik. Pillit, pillit, pillit. Qassit tiimernerparput uku marluk kingulliit ilaa? Halvanden time. 2 timer. 2 timer immaqa. 3 timer. Qassinullu maanngarpunga? Kukkasiit kingulliit. Pingasut. Marluk. 3, 4 timer. 4 timer. Halvanden time. Ingerlalluariarluta. Ukorsiit kingulliit marluk. Ulloq naapajaartorsuuvarput. Ullumikkut naammassisorisassat ilaa? Ja. Listima kisima amigaataalerput. Ikittuararsuuvoq, mikisuararsuuvoq. Taavalu tamarmik kipsiullutik. Ja. Tamarmik, tamanna unamminillu. Taava qillerigitta. Ilua. Massakkut listiliulerpunga. Listiliulerpunga. Listigikkussulerpakka. Annikitsuaraararsuupput qujanartumik. Takuvallaartussaanngillat. Taavalu iikkat tamarmik gipsiullutik. Taamaasilluni ikkunnissaat ajornanngitsuararsuusussaassaapput. Siullermik uleqqammerpara una mikisuaraararsuaq. Taava kiperiarlugu ikkutitavara. Misilerpara akunngusumik. Qanissanerpoq. Kisiannimi una suani. Kiisimik marluulluta filmiliuteqalerpugut. Ja. Nalinartertaa. Nalinartertaa. Equngagami. Skruersinnaannginnama uanngaanniit. Immaqa sanasoqassapput malikkukkulluinnarputit kisianni misilerpara equngasumik. Qanissanerpoq. Kiisami una iluatsippara. Angissusissaa iluatsinneq ajulerulaarukku. Sulerpit? Ja? Piareerpit? Nej. Skruetaakkinnissaa. Ingerlasorujuuvugut. Kigaatsumik siumut ingerlavugut. Naammassipallassamaaruarluta. Taamaappasinngilaq. Ja. Listikkujuit kiisalimi ajornartorsiutigisaqattaalaarparput. Aamma allaanerulaarami massakkut vinkelikujuit taavalu sigisaallu. Uanga allergiusalerunartunga sarusmullimut. Kisianni naammassiartuaarunarpugut. Una taanna maanna suliarigaluarpara. Una. Ajornarami. Equngasumik ikkissinnaannginnakkit skruit. Taava aqagu qisussiniaannassamaarpugut angineq. Ajornavikkami. Taava skruinerlugu uunga. Tassa. Ilaanni taamaattoqartarpoq. Projektit ilaat iluatsinngitsoortarput. Sivisulaartukasimmik passappara una aamma listikassaimmin aamma akeqarpoq. Kisianni hajaalaartumik tassa. Ataasikalaarninni aallartippoq. Kiisami. Kisianni taamaasilluta ilaannikkut iluatsinngitsoortarput ilaa. Kisiannimi ajunngilaq. 100 kroner sinnilaannarpaa. Ajornavianngilaq. We will survive. Tuluttut oqaatigalugu we will survive. Danglishit oqaatigalugu we will survive. Taava qisuk ikkuteriarpat kusanassaaq. Uummaat kissaarsuaq una. Una assut tanngassimaarutigaara kusanartukuluuvoq. Unarsuasik. Nutaamik taarseratsigit. Kusatsiallu. Kusanangaarmat. Uku taarserusunnarsigaluarpoq. Tassa. Tassanersuasik. Sukkaruloorulor. Ataaseerakku. Naammassivugut. Imaluunniit naammassiissappugut. 95 procent. Aa, 98 procent. Nå ja, 95 procent ajunngilaq. Una tassa taanna. Projektør uanga 80-ikarnikoq. Taanna aqagu. Foniga aamma amigaatigigatsigu. Nå ja. Aqagu naammassissaaq una. Uani qisimi piseqqaarluta. Taava foning, ja. Ja, ja. Kanna kusanaq. Kusanaqaaq. Kusanartukuluuvoq. Naammaqqissaarsimasuuguni. Una qanoq atorsimasinnaagaluarama. Suna? Ajunngilaq, ajoquteqanngilaq. Kusanarsuarpoq, uanga suliara. Takussavarsi. Una. Ja, kusanaq. Aa, kusanaq. Fuugilaarnaaqqissaaq. Tassa mortorpoq nutaaq. Fuugilaarnaaqqissaaq. Maliuk. Uangaanngitsoq. Tamatta mortorput. Fuugilaarnaaqqissaaq. Perfektionistimik taagoriarlunga. Fuugilaarnaaqqissaaq. Inuunissinni ajornartorsiuteqarassi fuugilaarnaaqqissaaq. Ippassaq una maanna sermersuarpara. Aana qisimi pisiniaratta. Kusanarnikasiaq pilatserakku. Ikkutilerpara. Ikkutseqarsuaq kiisami. Taamaallaat qalipakkani. Ukua juuni fuugigaa. Aana perfektersimannguatsiarami. Assersuut kusanarpoq. Soorlu dronningikinniilluni, ha? Kusanagaarami. Immaqa dronningip illuatissaq taama kusanartigipput listitai ilaa. Uuma ila kusanagaaraq dronning pulaariaannanngorpaatigut. Kisianni tassa ilinniagassaq. Ilikkaruminaatsitara. Fuugi annertooq ilittarpoq. Annertuallaarpoq. Immaqa ataasersuaq ilisitsoq asuleernikuuvoq. Inngilaq. Kusanaagut naammaqaaq. Ila. Kusitsinniaraanni tukaqqaartariaqarpoq. Tukassua. Piariiliu. Kaatarlungaana aallartikkaluarama. Skruereraasannguaq ukua kikissat pulasilluariarlugit ovnini ammallugit. Unnuppallaarmat unitsikkallaannerakku. Naapoq nersunaqaaq. Ala. Piffissaq sivittajaat taama ingerlavugut. Naapoq qutsavigilaartariaqarparput. Nå. Tassali. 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 Tamaanga ila.